sṭuqquteɣ iɣimi, ur sṭuqquteɣ iɣimi. Yefkiɣ-ak sebɛa warrac, yiwen ad d-yeffeɣ d lqaḍi. Ay la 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 la, tiɣratin-a tulawin. Ay la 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 la. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, kečč d lsas n ddunit. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, kečč d lsas n ddunit. Yefka-d ccehr n Remḍan, xemsa lewqat n tẓallit. Yefka-d ccehr n Remḍan, xemsa lewqat n tẓallit. Astaɣfir Llah a Rebbi, ayen i ɣ-d-tefkiḍ nqebl-it. Astaɣfir Llah a Rebbi, ayen i ɣ-d-tefkiḍ nqebl-it. La la ya la la. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, kečč d lsas n ddunya. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, kečč d lsas n ddunya. Yefka-d ccehr n Remḍan, xemsa lewqat n tẓalla. Yefka-d ccehr n Remḍan, xemsa lewqat n tẓalla. Astaɣfir Llah a Rebbi, ayen i ɣ-d-tefkiḍ mreḥba. Astaɣfir Llah a Rebbi, ayen i ɣ-d-tefkiḍ mreḥba. La la ya la la. La la ya la la. La la ya la la. Ulac wi ɛzizen am Rebbi. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt leḥbab, kunwi d i ɣ-d-yettwalin, mselxir fell-awen s lferḥ d ameqqran. Nekcem s ixxamen-nwen, ad awen-nini Remḍan aseɛdi amerbuḥ, s tezmert n lfaḍur-nwen, s wakka ussan Remḍan ttɛeddayen, s wakka nessaweḍ ɣer ttnaṣif n waggur n Remḍan, s lferḥ d ameqqran, akin nettmagar aggur n Remḍan, s lemdiḥ, s ttedkir, s ucewwiq, s lferḥ d ameqqran i nekcem s ixxamen-nwen deg ucewwiq n tudert, tarzeft-nneɣ ass-a, inebgawen-nneɣ i wass-a, s lferḥ ara niniɣ ɛeslama i Samir Qaḍi d terbaɛt-ines, ara ɣ-d-yawin aṭas icewwiqen ass-a. Ɛeslama-inek a Samir. Yesselmek a Anisa, ula ɛeslama-m ula d kemmi, ṣaḥa lfaḍur-im, ṣaḥa lfaḍur kra win i ɣ-d-yettwalin deg lweqt-ayini. Ṣaḥa Remḍan-nwen merra. Ncallah d Remḍan a ɣ-d-yawin rrbeḥ d lfayda. Ncallah win a ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa d tezmert. Ad t-neẓẓum deg lxir d lehna. Anisa. Ncallah akka, i wid yellan da merra, imsefliden-nneɣ merra, anida ma llan, akken ad iniɣ azul, lɛeslama i umedyaz-nneɣ, Mass Ɛmar Xaber. Xaber, ɛeslama-inek a Dda Ɛmar. Allah yesselmek, azul fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittwalin, ama dagi di tmurt, ama di lɣerba. Ṣaḥa lefḍur-nwen, u ṣaḥa Remḍan-nwen. Akka, tezmert lfaḍur-nwen i tikkelt nniḍen, nessaram ad nesɛeddi tagnit, taswiɛt igerrzen. Dɣa akken nniɣ ar tazwara, nniɣ ussan n Remḍan zerben ttɛeddayen. Amarezg-ik ay amdan yerran tili-s i tnefsit. Gma-s iɛuzz-it, lǧar ma iquder-it, ma iweɛɛa lxir, ixdem-it. Abrid n ṣṣfa yewwi-t, ɣer ṣṣwab leɛqel yezzewer-it. Akka, dɣa, ahat, seg wawal-nneɣ ɣer tazwara, ad nebdu, a Dda Ɛmar, d acu tenniḍ, ad d-nawi, dɣa deg isefra, ahat i theggaḍ, i teswejdeḍ, i d-tewwiḍ i wass-a, aṭas n temsirin n lanbiya, qaṣaṣ lanbiya, dɣa nfares tagnit, ad neɛreḍ ad nsel i wugar, ya lukan abruy, abruy merra di teqsiḍin-agi i d-terriḍ, ahat i d-txedmeḍ tasuqilt ɣer teqbaylit s usefru. Ulac ugur, a Massa. Aṭas i uriɣ, Anɛam. Xedmeɣ tlata yidlisen. Anɛam. Deg yidlisen-agi xedmeɣ-ten ɣef tdeyyanit. Anɛam. Adlis amezwaru semmaɣ-as Lanbiya d Rrusul, fell-asen taẓallit sslam. Fell-asen taẓallit sslam, naɛam. Ssinna uɣaleɣ ɣer teqsiṭ n Sidna Musa, fell-as sslam. Ahlan. Winna uriɣ-t di 972 n yifyiren, Allah ibarek. Yakk d tesrit, Allah ibarek fik. Ssinna uriɣ daɣen yiwen wedlis, d tikli n wucbiḥ n Nnbi, fell-as taẓallit sslam. Fell-as taẓallit sslam. Uriɣ daɣen di 999 n yifyiren, yakk daɣen d wedlis wis tlata, deg-s 10 lanbiya d rrusul, fell-asen taẓallit sslam. Illa Sidna Adem, Sidna Nuḥ, Sidna Ṣaleḥ, Sidna Ibrahim, Sidna Smaɛil, Sidna Yusef, Sidna Sliman, Allah ibarek. Ayyub, Yunes, ila axirih. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ahat ɣer tazwara kan nezmer ad d-nsel ahat deg usefru amezwaru, asefru tenniḍ ɣef Sidna Adem. Ulac ugur. Anɛam. Lxaṭer imsefliden-nneɣ merra ad iswalin. Ulac ugur, ad nawi cwiya. Anɛam. Yehder i lmalayek yenna: "Ad xelqeɣ ass-a i tmurt aneɛmar n ṣṣeḥ." Steqsan-t s wudem n tmeẓra. Steqsan-t s wudem n tmeẓra, mačči s lemxalfa. Ad txelqeḍ imsixeṣren n ṣṣeḥ. Ẓriɣ kenwi ur teẓrim ara aṭas n tlufa. D nekk, d nekk i yeẓran leṣlaḥ. Qbel ad d-ixleq Adem, iga-yas isem. Lmalayek amzun ur uminen. Nnan-as, nnan-as ayen akk i ixeddem, nekkni nɛellem, fell-aɣ ulac i yeffren. D ismawen i as-yessekcem, s allaɣ ad ten-yeddem, nutni mazal ur ten-ssinen. Imsel-it Ṛebbi s ufus-is, imsel-it Ṛebbi s ufus-is, iqeɛɛed ṣṣura-is, yeǧǧa-t akken ad yeqqar. Yal mi d-iɛedda Yeblis, ad ilɛeb zdaxel-is, yeqqar-as, yeqqar-as ixleq-ik-id i uxeṣṣar. Isuḍ-as Ṛebbi s ṛṛuḥ-is, yezreɛ seg wallen-is, iɛḍes-d, d netta i yeckeṛ. Yemsel Adem s ufus-is, yemsel Adem s ufus-is, isuḍ-as s ṛṛuḥ-is, yerra-t, yerra-t d lɛebd la iteddu. Adem iger-d iɛeṭṭi-s, iḥmed axellaq-is, d netta i iḥmed d amezwaru. Ṛebbi imudd-as lḥeqq-is, Ṛebbi imudd-as lḥeqq-is, amarezg n ṣṣifa-is. Muḥal, muḥal ɣur-s ad yecbu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛmer Xaber. Ḥrez Ṛebbi awal-ik, dɣa tewwiḍ-aɣ, nedda yid-k deg wawal. D asefru, tegnit-is akken qqaren akken, yedda d wagur n Remḍan, imi yerra-yaɣ ɣer tdeyyanit, yerra-yaɣ ɣer qasas n lanbiya d ṛṛusul. Ad uɣaleɣ ɣer Sami. Sami, ad k-steqsiɣ, ak-iniɣ tikkelt nniḍen s lferḥ tameqqran ara d-nemlil am Mass Ɛmer Xabir, tikkelt tis snat ara d-nemlil, d ayen yesferḥen aṭas, aṭas. Am Sami diɣenna, i Remḍan wis sin, nettemlil-d di lxir d lehna. D acu ara d-nini ahat ɣef Remḍan useggas-a, a Sami, ɣef leqdic-nwen, ɣef ussan n Remḍan di Sedduq? Akka. Ussan n Remḍan, nesɛedday-it akken i sɛeddayen akk les Algériens. Am Izzayriyen merra. Am Izzayriyen merra, nettẓummu, nettẓalla, nettneffil. Akka. Voilà, yiwen n Remḍan i nesɛa. Icuba-yi-d Rebbi, Mass Ɛmer Xabir, Sami, tarbaɛt lxir yellan yid-neɣ. Deg ussan n Remḍan, yettili-d kulci yesɛa akken qqaren akken lbenna-s. Ma nedla ar tnefsit, nettarra aḍar, akken qqaren akken ikat, nettxemmim, nettmeyyiz, ma nedla ar lmakla d wuččan, nsett ayen yelhan, ayen nettextiri tiremt yelhan, ma lɣaci ahat ar yemdanen, di ssuluk-nneɣ, neɛreḍ akken qqaren akken ikat ahat nettmektay-d diɣen, aṭas i d-nettmektay timsal, a Mass Ɛmer. I tura, d akka d-tenniḍ, bon, mkul yiwen amek i yesɛedday Remḍan-is. Anɛam. Tura ur ilaq ara kan ad nemmuqel, Amek i ten-sɛeddayen nekkni, balak ahat llan igad msakit sɛeddayen-t di leɛṣir, d leɛṣir ila axiri. Akka. Tura mi d-tenniḍ ɣef trama-agi, d-tenniḍ akkagi, yella yiwen yečča tiremt, yella yiwen yettnadi balak anda ara tt-yečč. Voilà. Teqqim di tin lɛadat neɣ ttaqalid nni qqaren akkenni, mkul yiwen amek i yesɛedday Remḍan-is. Tura matalan dagi di Lezzayer, sɛeddayen akken i sɛeddayen. Nekkni di tmurt, nesɛedday akken i nesɛedday. Voilà. Tura ma nehḍer-d yeɛni ɣef wamek i sɛeddayen dinna. Dinna, bon, imeqqranen, labud ttruḥun ɣer leǧwameɛ, ttẓallan, ttneffilen, tarawiḥ. Anɛam. Les jeunes, ad ten-id-tafeḍ, balak ṭṭfen iberdan ara ttḥewwisen, surtout di lawan n weẓɣal. Ḥemmlen ad ffɣen, akken ttekksen ɣef lxaṭer. Ad lḥun, justement. Ad lḥun. Iba ur ttnejmaɛen ara alamma d ṣṣḥur. Akka. Alamma balak lweḥda d tasawent, neɣ balak zzuǧ. Ad sɛeddin lweqt-nsen diɣenna, d aqeṣṣer, d aɛeẓẓer. Buḥrun, ad dijiren akken qqaren. Tiwaculin diɣenna, ha-t-a gezmeɣ awal s tamemt, ssarameɣ d akken ddukklent, qqiment yid-neɣ ɣer usefru, ɣer ucewwiq, ɣer lfal yelhan, ɣer wawal yelhan ahat. Akka. Tilawin akka d-qqareḍ. Anɛam. Ta balak ad tt-id-tafeḍ ara tettneffil ula d nettat. Tigad ur nettruḥ ara ɣer lǧameɛ, axaṭer surtout di tudrin, mačči d ayen ara. Yal wa diɣ, yal amḍiq, tamnaḍt s leɛwayed-ines. Voilà, ur tleḥḥu ara tmeṭṭut, balak 1 kilomètre neɣ 2 kilomètres, i wakken ad truḥ ad tneffel. Akka, d tigi d leɛwayed-nneɣ. Voilà. Par contre, tura dagi di temdint, ttruḥunt ɣer leǧwameɛ. Teffeɣ-d, d ṣṣeḥ. Akka. Safi, sɛeddayent. Yal tamnaḍt s leɛwayed-is. Dɣa, ad nsel kan, Sami, dɣa ad ɣ-d-tiniḍ akk ismawen n terbaɛt n lxir d-yeddan yid-k, ama d ilmeẓyen-agi, ama d tilawin-agi. Nna Ferruǧa, i d-yusan seg Uqbu. Massa Ferruǧa Bekku, dɣa tesɛa nettat icewwiqen, ɛeslama-inem. Tesɛa icewwiqen, en même temps d tafennant-nneɣ daɣenni. Anɛam, d tanaẓurt. Voilà, Ayt Umɣar Zakiya, n tmurt-iw, n Sedduq, n Sebɛa Mucin. Anɛam. Tagi toujours yid-i. Gma-tneɣ Yasin, i d-yusan g At Rzin. G At Rzin, la région n Iɣil Ɛli, At Ɛebbas. Ɛadel Wahbi, i d-yusan g Sedduq, Adrar Abekki-nneɣ. Ad neqqel akka yini ɣer Nna Taseɛdit Mqeddem, Nat Mqeddem. La commune n Uqbu. D tamedyazt ula d nettat, d tafennant, voilà. Ad nernu zdat-s Nna Taklit. Daɣen, Uqbu. L'origine-is n Tmuqra, d taɛidelt, attan, même s lḥaf-nni n At Ɛidel, ah? Anɛam, ur tettu ara laṣel-is. Voilà. D tamedyazt uma d nettat, d tafennant-nneɣ. Ad nernu Faṭima zdat-s daɣen kif kif, g Iɣil Naṣer, Faṭima Ayt Waɛli, d tafennant-nneɣ daɣen. Ad nernu Nna Malika, d tameqqrant i lbaraka n Tezmalt. Atay d tikkelt tamezwarut a Anisa, ad tt-id-awiɣ. Yal ta ad tmettel, akken teqqar, tamnaḍt n Sidusa. N Tezmalt. Tihina d Xadiǧa. Ɛeslama a setti Xadiǧa. Xadiǧa déjà, voilà, d tamedyazt, tanaẓurt, kullec, mwalef tetteddu-d yakan, Xadiǧa n Sedduq. Ɛeslama-nkent merra, dɣa ahat akka a Sami, ad nɛeddi ad nernu, ad nkemmel dima di lemdiḥ, ad nṣelli ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sslama. Akka, fell-as taẓallit d sslam, ad nsel i ucewwiq-nwen wis sin, anɛam, i lemdiḥ i tewwim, anɛam. Anɛam. Ad ṣalliɣ fell-ak a nnbi, a wi ɛzizen ittḥessis. Ad ṣalliɣ fell-ak a nnbi, a wi ɛzizen ittḥessis. A Muḥemmed Lɛarabi, i yecbeḥ yisem-is. A Muḥemmed Lɛarabi, i yecbeḥ yisem-is. Ad ɣenniɣ yefṛeḥ wul-iw, a nnbi d warraw-is. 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 A Lalla Faṭima, d nnbi, tekka-d d wezniq. A Lalla Faṭima, d nnbi, tekka-d d wezniq. Telsa-d aḥayek n leḥrir, yettreqriq. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, deg teswiɛt n ddiq. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, deg teswiɛt n ddiq. Ah, Lalla Faṭima nnbi, ah, tekka-d s wadda. Lalla Faṭima nnbi, ah, tekka-d s wadda. Ah, telsa-d aḥayka n leḥrir, ah, udem iceɛɛel. Telsa-d aḥayka n leḥrir, udem iceɛɛel. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, deg lǧent qbala. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, deg lǧent qbala. Ah, Lalla Faṭima nnbi, ah, tekka-d d lemraḥ. Ah, telsa-d aḥayka n leḥrir, ah, udem-is yessefraḥ. Telsa-d aḥayka n leḥrir, udem-is yessefraḥ. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, ma ad yeẓẓal ṣṣbeḥ. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, ad yeẓẓal ṣṣbeḥ. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, ad yeẓẓal ṣṣbeḥ. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, ad yeẓẓal ṣṣbeḥ. Ah, wi ẓran udem n baba-m, ah, ad yeẓẓal ṣṣbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad isdum Ṛebbi ṣṣut-nwen, akka d-yeffeɣ-d ṣṣut n yiwen, dɣa d yiwen n lemdiḥ s wazal-is, ɣef ucbiḥ n nnbi, d lxiṣal-is. Ahat ad nkemmel ma nɛedda ɣer Anisa, yessamḥ dqiqa. La chanson-agi, ama d-mmektaɣ-d, parce que la chanson, lemdiḥ-agi, Nna Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ɣas akka i modifier, ɛawdeɣ-as cwiya les paroles, mais toujours ad yili Nna Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ɣas tenhdu ass-agi, deg Remḍan ay s-nehdu Nna Crifa, wa s-nessiweḍ d ṛṛeḥma tameqqrant ar uẓekka-s, ncallah. Xaṭer ayen yellan d agla-s ad yeqqim d agla-s. Ɣas ula ban ɛawed-it, Nna Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi, isem-is ur iɣelli ara. Ɣas yekcem ɣer lfolklor, ya meɛna ad yeqqim d ayla-s. Dɣa, hat ur d kenwi, a Sami, mi ara teqqimem akka, dɣa mi d-tenniḍ ɣef imeslayen, ɣef uẓawan yetteddun, yeqqim kan d lfolklor, ya meɛna yesɛa azal-is. Ẓriɣ d akken d leqdic lqayen, mačči kan akka ad terfeḍ, akken qqaren, allalen-agi, neɣ ttawil-agi uẓawan, neɣ acewwiq, akken ad tɛeǧbeḍ i yimdanen. I leɛbad, yerna yuɛer leɛbad ara yenɛettaben, axaṭer afennan yettneɛtab aṭas, ad t-id-iẓer ur yettneɛtab ara, ad s-iqqar lfenn wi tɛeddi kan. Netta d lekteb. Yettneɛtab leɛbed aṭas bac ad ixdem lḥaǧa. Umbeɛd ad d-tafeḍ ad d-ikker wayeḍnin, ad iddem lḥaǧa-nni, wa s-yini d aglaw. Netta lḥaǧa n ufennan ineɛtab fell-as, ifennanen iqdimen. S-nessiweḍ déjà sslam akk ma llan akkit, am wid illan, am wid immuten. Nekkni ad nini diɣ i kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi tɛerḍem tjemɛem-d diɣen agerruj-agi, axaṭer yewwi-d ad s-neg leqrar, ad t-id-nejmeɛ, dɣa deg yiwen wawal ad nini, imi Ahat ad tinim, neɣ ad nini tikkelt, yelha wul-im Anisa, kemm d inebgawen-im akken qqaren akken, necna nettcewwiq. Akka. Netta ahat s ucewwiq i ɣ-tesselmed teqbaylit, tenna ma yella, akken qqaren akken, yella ubeddel, nekk ayen ara mmteɣ di ddel. Aṭas n temsalin nniḍen ɣef tudert, ɣef umdan, ɣef wayen akken qqaren akken ma tella tagnit ur tgerrez ara fell-as, tameṭṭut taqbaylit neɣ taqbaylit tecna-t, tenna-yaɣ-t-id s usefru, tenna-yaɣ-t-id s ucewwiq, tenna-yaɣ-t-id s lemtel, tesselmed-aɣ aṭas n temsal akken mi nruḥ ar lakul neɣ nruḥ ar uɣerbaz, nesɛa yakan ayen imi qqaren une prédisposition, nella newjed neɣ nettuhegga d akken ilaq ayen yelhan, ad nili d ilelliyen, ad nettnadi fell-as, ad nnadi ad nbeddel timsal, akken qqaren akken, ahat iɛekkren tudert n umdan. Ayagi merra yella-d d acewwiq, acewwiq mačči d awal kan, lameɛna acewwiq n teqbaylit, axaṭer yal wa deg umkan-is ad iɛreḍ ad ibeddel timsal akken yezmer, wa yerfed acewwiq, wa yerfed imru, yal wa akken qqaren, yewwi-d akken ad neṭṭef neɣ ad neṭṭef timsal s tidet, akken ahat i uzekka yelhan, i uzekka yesɛan azal, icebḥen. Nenna ɣef ucewwiq. Acewwiq yecqarrew tudert. Abrid n tafat inuda-t, zik s wawal nenna-t. Ass-a, yecbeḥ di lkaɣeḍ nura-t, di tiliẓri ma nwala-t. D igenni, d inigi i ccfawat. Ihi acewwiq-nneɣ ad d-yeqqim, nessaram, di sya ɣer zdat, ɣas yuẓa zzman, ad d-yeqqim d inigi i ccfawat ɣef laṣel, ɣef ugerruj n tɣerma deg yidles amaziɣ. Massa Ferruǧa Bekku, inɛem-am lxir, kemm seg yiwet si tlawin-agi, si teqbayliyin-agi, yendhen, yennan awal s ucewwiq, am d-nesli ucewwiq-im, inɛem-am lxir. Ncallah, acewwiq ad yeḥyu, mazal-it ad yeḥyu d lebda, ncallah ad yeqqim akk s umata. Skud tellamt mazal, nella merra mazal, llan wid ɣ-d-yettwalin, ɣ-iḥemmlen, d nutni ɣ-d-ixedmen afud akken ad nkemmel nekni mazal, axaṭer i tikkelt tis snat di Remḍan ara d-nẓer acewwiq n tudert, xaṭer imsefliden-nneɣ i ɣ-iɛawnen, nnan-d leqdic yelhan, bɣan ad ɣ-slen, nessaram akken semḥet-aɣ ma tikwal nxuṣ neɣ nezgel iswi, ameɛna aql-aɣ neɛreḍ akken nezmer, anɛam am d-nsel. Ihi, bismillah. Ṣelli ɣer Nnbi fell-ak, ah, Nnbi fell-ak, ya Rasul bu lqedd ucbiḥ. Fell-ak ay ttɛawazeɣ ay ttɛawazen laxwal yellan d ṣṣaḥiḥ. Ah, ḥeṣreɣ deg tudrin i snat, deg tudrin i snat, anǧuyeɣ deg lqum ufḍiḥ. Ya Allah, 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 lɛeslama sidna Remḍan. Allah, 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 win i ɣ-d-iklan s lxir-is. Allah, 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 lɛeslama sidna Remḍan. Allah, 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 win i d-yeklan s lxir-is. Allah, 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 ay ferḍ-it ɣef yinselmen. Allah, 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 ɣer Rebbi meqqer ccan-is. Allah, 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 ay ferḍ-it ɣef yinselmen. Allah, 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 ɣer Rebbi meqqer ccan-is. Allah, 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 astaɣfir lhayiwan. Allah, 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 ahdud wi ttun laxert-is. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 Muḥemmed Rasul Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Muḥemmed Rasul Allah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D tignatin s wazal-nsent, ur ẓriɣ ara ma tettḥussum, ẓriɣ d akken tettḥussum ayen i ttḥussuɣ mi ara nsel i ṣṣut-agi icebḥen, yedduklen, i d-yekkan, akken qqaren, si telqay n tɣaltin-nneɣ, idurar-nneɣ. Dɣa s wakka kan ad nkemmel, imi d nutni d iɣerbazen d-iskarayen ixulaf, yesselmaden ixulaf, ad d-nsel i ixulaf-agi, i ṣṣut-agi n yiwet n tdukla tadelsant deg Itri Arugal, iɛeddan yakan yid-neɣ, ǧǧan-aɣ yiwet n tezlit, ǧǧan-aɣ yiwen n ucewwiq, d lamana, ad t-id-nẓer, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Adrar n Ǧerǧer ɛzizen, a win ifazen. Ay ḥubb-ik ul-iw aṭas, ah. D tarbaɛt deg Itri Arugal deg Yilul n Umalu, imi d-nesla di tejmilt-agi i rran i ucewwiq Nura, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Imsefliden-nneɣ, tadwilt-nneɣ Acewwiq n tudert mazal yettkemmil, nessaweḍ-d ɣer terkent, neqqar-as lfal, neɣ ahat d imennan, neɣ d awal i wen-nettmenni, neqqar yal tikkelt deg wawal-nneɣ, lfal-nni n wass-a ur cukkeɣ ur d-yeddi ara. Amek i s-neqqar? Neqqar-as lfal, i neqqar lfal iruḥen deg usenduq. Akken neqqar n yir awal rẓag d abeqquq, lfal yenwan. Dɣa akka nnan wid yeqqimen yellan yid-neɣ akk, nnan-awen kunwi merra, nwit-tt merra, nwut-tt merra i wid tḥemmlem, i wid d-yusan ɣer lbal-nwen, kunwi diɣenna, ad nini lfal-agi merra jmiɛ, ad ten-nenwu akk, akken qqaren akken, i umezwaru d-yusan ɣer lbal-nneɣ. Neqqar yal tikkelt yir awal rẓag d abeqquq, lfal iruḥen deg usenduq ad d-yuɣal, ad wen-t-id-nawi i kunwi imsefliden-nneɣ s ccuq. Yuɣal-d wawal-nni, yuɣal-d lfal-nni. Dɣa lfal, ad t-id-nini, ad t-id-nawi di lxaṭer-nwen. Tenwam-tt merra neɣ mazal? Tenwam lfal-nni, ad t-id-nini. Di lxaṭer-nwen, nenna, yuɛer cwiṭ lfal-agi. Aql-aɣ di lɣerba nenṭer, ur nufi yiwen ad t-nesteqsi. Tanekra-nneɣ yak lefjer, lxedma-nneɣ d akerfi. Ad nedɛu ad yekfu umenṭar, ɣer tmurt-nneɣ ad nezzi. Imawlan, leḥbab n uɛucer, yeḥṣer-aɣ ɣef zik-nni. Urgaɣ am wakken usiɣ-d, ɣer leḥbab zziɣ-d. Ɣas aṭas i ɛeddan fell-i, ɣas iḍul webrid lḥiɣ, cedhaɣ-ken am waggur lɛid. Ma ẓriɣ-ken, ass-nni d-ḥliɣ, ul yebri lemḥani. D lfal, akken ad nini, nenwa-t i yiɣriben-nneɣ, i yiɣriben n tirni, anida ma llan, ad nini, ncallah, ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Dɣa, s wakka kan, dɣa ad d-nawi, Sami, imawlan, ad d-nawi acewwiq tesɛam ɣef imawlan. Swaswa. Anɛam. I Sseɛdit i d-iqqimen unfas-iw, axaṭer d taɣribt. Akka nenna, ad ten-id-yerr Rebbi bxir merra, iɣriben anda ma llan, aql-aɣ yid-wen. Sɛiɣ akka d lqayud nekk acewwiq, ad yili di lxaṭer-nwen. Sami, anɛam, d acu tennam ɣef lwaldin? Akka, nniɣ ɣef lwaldin, axaṭer lɣerba tettabaɛ lwaldin, yak? Anɛam. Akka. Ya Allah, Allah, a Sidi, ya ttɣiḍ ur nesɛi lwali. Allah, Allah, a Sidi, ya ttɣiḍ ur nesɛi lwali. A yemma, kker ma nruḥ, a yemma, kker ma nruḥ. Deg uxxam i d aqerru. Yettnadi, yettɣiḍ, yuɛer wur nesɛi lwali, dɣa d yiwen ucewwiq, ad nehdu i lwaldin merra, i tarwa merra, ḥerzet imawlan skud llan ɣef ddunit, ncallah lxawa, tagmat d tin ara idumen, ayen yelhan ara yilin di twaculin merra. Nessaweḍ, nessawel deg waggur Remḍan, ad nuɣal ar Mass Ɛmer Xabir, ad nkemmel dima deg wawal ɣef usefru adiyani, imi yiwen s lanbiya, imi terriḍ neɣ imi tessefraḍ, wagi d Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ yella wakkagi. Tura, bon, ma tebɣiḍ, yeɛni, ad nemmeslay cwiya ɣef, Anɛam. Ɣef wamek i ten-id-rriɣ. Xaṭer yuɛer akken ad teddmeḍ, akken qqaren, asefru adiyani, amek ara d-tafeḍ awal-nni, amek ara ten-tesniḍ, u diɣenna ur tettḍurruḍ ara, axaṭer d awal n Ṛebbi, ur tettḍurruḍ ara lmeɛna, akken qqaren. Exactement, tura dagi ilaq bnadem, ilaq ad, amek ad d-tiniḍ, ad isselqay anadi. Anɛam. Ilaq ad yili unadi lqay, ad tnadiḍ idlisen n tedyanit, am akka d-qqareḍ, i wakken bnadem ur itecceḍ ara, xaṭer bac ad tessuqleḍ si taɛrabt ɣer tmaziɣt, yewɛer cwiṭaḥ. D acu, bnadem ilaq daɣen, amek ad d-tiniḍ, ad ifk lǧehd i yiman-is. Ilaq ad ifk lǧehd, ad inadi. Wa ad yamen s wayen akken i yebɣa ad t-id-yini. Exactement. Xaṭer aṭas n ki ttilint-d akkagi, i wacu bɣiɣ ad xedmeɣ tarkent-agi n temsirin n lanbiya, aṭas n temɣarin, mi ara tent-id-mmagreɣ deg ubrid, ma d-ɛeddin yid-i imedyazen, qqaren-d a wi yufan akka, ad naf dɣa asefru-agi adiyani ara ɣ-d-yeḥkun, axaṭer tiqsiḍin-agi ur tewwiḍent ara, ur tewwiḍent ara akken iwata. Ad k-d-nsel deg usefru-k ɣef Sidna Nuḥ, ad nsel abrud. Ulac ugur. Anɛam. Sidna Nuḥ. Yemmut Adem iruḥ, ilul-d Nuḥ, gar-asen 10 leqrun. Seg wasmi i as-izreɛ ṛṛuḥ, seg wasmi i as-izreɛ ṛṛuḥ, netta d amecṭuḥ, yeẓra medden ad as-cfun. Aṭas iwumi yessekw lejruḥ, yerra-ten d lfuruḥ n widak, n widak ur nesɛi amejnun. Yeqwa yihwah di lqaɛa, yeqwa yihwah di lqaɛa, ttun ttuba, Ṛebbi iceggeɛ-d ṛṛsul. Nuḥ d amenzu i t-id-yefka i tmusni d leqraya. Yal wa ad tt-iddem seg wul. Aṭas ur nebɣi ṭṭaɛa, aṭas ur nebɣi ṭṭaɛa, ffɣen-d qbala, s ihwah ad t-bibben s ṭṭul. Ṛebbi-nsen d lexyal, ur nesɛi azal, yal wa yeɛbed Ṛebbi-is. Seg ihwah bennun timsal, seg ihwah bennun timsal, ur tbiɛen awal i d-ifka yewzen s lqis. Tihezya ur as-gan maḥlal, ǧǧan leḥlal, leḥram i yuɣen amkan-is. 9 leqrun d 50 i yeḥseb lesnin, lehdur-is ur ǧǧin amkan. Awal n Ṛebbi ur t-bɣin, awal n Ṛebbi ur t-bɣin, amzun ur s-slin, ɣur-sen d aɛdaw i t-walan. Dɣa gar-asen ttemweṣṣin, dɣa gar-asen ttemweṣṣin, di ḍlala ttɛebbin. Ɣeflen di ddunit zhan, ɣeflen di ddunit zhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥatem, a Mass Xabir, axaṭer yiwen d isefra sɛan lmeɛna lqayen, a wi yufan ad ten-naf ula di tektabin neɣ deg yedlisen n warrac imeẓyanen, axaṭer sɛan lmeɛna, sɛan azal-nsen, d azal lqayen. Tura, d akka i d-tenniḍ, tura atni wagi d adlis am akka. D amedya, anɛam. Exactement, d idlisen. Llan ttnuzun. Anɛam. Dɣa yessufeɣ-iten-id Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, netta d l'OPU. Anɛam. Bon, ssufɣen-ten-id akkenni, jmiɛ. Ttnuzun di lmektabat. Wi yebɣan ad ten-yaɣ, llan disponibles. Ils sont disponibles, win yebɣan ad ten-iẓer neɣ ad ten-iɣer, ad ten-yaf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa, deg usefru kan, deg usefru adiyani, ad nuɣal ɣer yidles, deg yidles-nneɣ, akken neẓra, di tlata yeḥricen iɛeddan, nebda-d yiwet n tmacahut. Tagi d tamacahut Uɛeqqa yessawalen, yessawalen. Tenna-yi tecrikt ers ad rekbeɣ. Ters tḥerrit ɣef uɛudiw, akken ad tali tecrikt ad teṭṭef amḍiq-is. Ameɛna, akken ad tt-id-kemmleɣ, nekkini ad iniɣ, kunwi merra ad inim ahu. Ad iniɣ amacahu. Ahu, isefliden-nneɣ merra, win d-yennan ahu ad yaf lhu, tamacahut-nneɣ ad telhu, ad tiẓid am uɣeddu, ad tiɣzif amzun d asaru. Ay iṭij ay d-icerqen, ilahi lala, ay iṭij ay d-icerqen. Ikka-d nnig isaffen, ilahi lala, ikka-d nnig isaffen. Ay iṭij ay d-icerqen, ay ilahi lala, sellem ɣef leḥbab merra, sellem ɣef leḥbab merra. Ini-asen aql-aɣ gar-awen, ay ilahi lala, s ucewwiq ay t-id-nenna, s ucewwiq ay t-id-nenna. Ay iṭij ay d-icerqen, ilahi lala, ay iṭij ay d-icerqen. Yuli, yuli d asawen, ilahi lala, yuli, yuli d asawen. Ay iṭij ay d-icerqen, ay ilahi lala, sslam-iw ɣef yeɣriben, sslam-iw ɣef yeɣriben. Ini-asen aql-aɣ gar-awen, ay ilahi lala, am ass-a ar d-uɣalen, am ass-a ar d-uɣalen. Meɛni tesɣart-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nkent. Akken nenna, deg uɛeqqa yessawalen, taqcict-nni, tilemẓit-nni, mi tesla taqsiṭ. Tenna-yas settut, tenna-yas a tin fi nejlan, tunjilt n sebɛa waytma-s. Tewweḍ-d ɣer yemma-s, teḥka-yas tamsalt amek teḍra. Tenna-yas igenni d lqaɛa ad mlilen, atmaten-iw, ma deg igenni ad ten-id-ɣeḍleɣ, ma di lqaɛa ad ten-id-skefjeɣ. Tenna-yas ad awiɣ taxdimt tacrikt, taklit, tenna-yas ad awiɣ aɛeqqa yessawalen. Aɛeqqa yessawalen, d-qqareɣ acḥal aya, d aɛeqqa n yired. D aɛeqqa n yired yessawal, ineṭṭeq, ihedder, yesmektay-d tilemẓit-nni. Terfed aɛudiw, terfed aɛeqqa yessawalen, tedda yid-s tecrikt. Teddu-d, teddu-d, teddu-d. Tiɣilt tettak-it i tayeḍ. Ihi, akken wen-nniɣ, nniɣ-awen, tiɣilt tettak-itt i tayeḍ. Tiɣilt tettak-itt i tayeḍ, weṣṣan-tt imawlan-is. Nnan-as, ɣur-m mi ara m-tini tecrikt, taklit, ers ad rekbeɣ, nnan-as, ur smeḥsis ara. Teddu-d, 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 tacrikt teɣra di tḥila. Tini, ṣubb-d, ṣubb-d ad aliɣ nekk, nnuba-w ɛyiɣ. Dɣa akken, teddu-d, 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 alammi wwḍent ɣer yiwen umḍiq. Tenna-yas, ers ad rekbeɣ. Tenna-yas, aɛeqqa yessawalen, yessawalen. Tenna-yi taklit, ers ad rekbeɣ. Yenna-yas uɛeqqa yessawalen, ruḥ, ruḥ, ur smeḥsis ara. Yenna-yas tacrikt teɣra di lḥila. Yenna-yas tirga-s ur sɛint ara tilisa. Dɣa taqcict-nni, tilemẓit-nni teḥrec, teḥdeq akken wen-nniɣ, yak nniɣ-awen di ṣṣifa, aggur deg yigenni, nettat di lqaɛa. D acu i txeddem? Tettawi-yas timucuha. Ad s-tini, aha kan ṣber, ad nernu naweḍ, ad nernu cwiṭ. Ad s-tini, ɣur-m ad tessakideḍ, yak twalaḍ tiɣilt-ina. Nni-as, mi newweḍ ar ɣur-s, nekk ad rseɣ, ad nesteɛfu, kemm ad taliḍ ɣef uɛudiw ad trekbeḍ. Dɣa ad tt-tessedhu, ad s-d-teḥku tamacahut. Nni-as, ḥkiɣ-am-d tamacahut n Ɛmer Nnefs, i tmacahut n teqcict-nni iruḥen, tegguǧi, teǧǧa-tt yemma-s, baba-s, yerna-d takna. Ihi tettawi-yas-d timucuha. Tettu-tt. Atan teddu-d, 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 yeɣli-d yitbir ɣer lqaɛa. Ires ɣef taklit. Nni-as, ruḥ akken, eǧǧ-d aqerruy-ik. Nni-as, uhuh, teḥwi-t akken, teẓẓeɛ-it, iruḥ yitbir-nni. Yeɣli ɣer yirebbi n teqcict-nni. Tga-yas leqrar. Tger-it di tdakemt-is. Tessif-as, yerreẓ di tferret. Tɛedda tcudd-it. Nni-as, ger-it ar tayyut, tefkeḍ-as irden. Tɛedda tegrit ar tayut, tefka-yas irden. Tamacahut-nneɣ mazal tekfa, ameɛna nekkni ad nini, tamacahut-nneɣ asif asif, uḥdiq ad tt-ifhem ad tt-issif, wayeḍ ad tt-yerr di rrif. Ad tt-id-nkemmel deg ussan d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ncallah. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, irzeq-aɣ akk jmiɛ, ncallah, s lxir. Ad uɣaleɣ ɣer Massa Ferruǧa. Acewwiq ara d-nawi? Anaɣ a Ccix Yudanen. Anaɣ a Ccix Yudanen. Anɛam, di lxaṭer imsefliden-nneɣ merra. Di lxaṭer akk n wid yettḥessisen. Yanaɣ a Ccix Yudanen, yessaki-d medden ṣṣbeḥ werɛad yuli wass. Iẓri iseḥ deg imeṭṭawen, helken wulawen, cbiɣ mejruḥ n rṣaṣ. Helkeɣ lehlak d amaɛur. Helkeɣ lehlak d amaɛur. Yewwet-iyi ɣer wul Rebbi rad nekk kemmleɣ-as. Ya ṣṣaliḥin d uxellaq. Ya ṣṣaliḥin d uxellaq. Oh, ya lawliya dawiwt, leɛqel-iw iḍaq. Attaya lɛid tameqqrant, lɛid tameqqrant i yettɣafaren tiqcicin. Meǧdeɣ ɣriɣ a baba, ɣriɣ a baba leɛmum-iw, yiwen ur d-ikcim. Yerra-d awal deg tmeqbert. Yerra-d awal deg tmeqbert. Awal deg tmeqbert fell-i qqlent-d tmedlin. Ya ṣṣaliḥin d uxellaq. Ya ṣṣaliḥin d uxellaq. Oh, ya lawliya dawiwt, leɛqel-iw iḍaq. Akka, d tiɣri twellit, dɣa ur ttṭewwileɣ ara fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tarbaɛt Sami d terbaɛt-is sɛan yiwen ucewwiq, yedda d ucewwiq n Massa Ferruǧa, nnan deg-s yuɛer lweḥc lwali. Ad nsel a Sami i lweḥc lwali. Aywa. Di lxaṭer n twelliyin merra. Lwali merra, lwaldin merra. fell-i. Yuɛer lweḥc lwali, dɣa d yiwen n ucewwiq i d-nesla s ṣṣut n Sami d terbaɛt Lxir i d-yeddan yid-s. Ad nuɣal ar usefru, a Mass Ɛmer Xaber, ad nuɣal ad nkemmel asefru nniḍen, diɣenna yiwen seg isefra-inek i txedmeḍ ɣef Sidna Ṣaleḥ. Ɣef Sidna Ṣaleḥ. Sidna Ṣaleḥ, anɛam. Fell-as sslam. Fell-as sslam, anɛam. Yekfa lqum n Ɛad. Yekfa lqum n Ɛad, dɣa yerna-d lqum uqqaren Tamud. Ɣur-sen ajdid yusa-d, yid-s yegla-d lxir mugan amud, murgan amud. Leǧhel yid-sen yedda-d, leǧhel yid-sen yedda-d, deg wallaɣen yeǧǧa-d, ihwah imunnan lḥud. Iceggeɛ-d Ṣaleḥ i Tamud. Iceggeɛ-d Ṣaleḥ i Tamud akken ad asen-imudd awal i as-d-imla ujlil. S lexyal ɛebden ad ten-iḥud, lweswas ad t-ihud. Ur sen-yeqqar ḥedd aḥlil. Laman deg wul ad icud, leqniɛa ad tsud, lxir ad izad ur yettiqlil. Tebɣiḍ ad aɣ-teswexreḍ, tebɣiḍ ad aɣ-teswexreḍ, fell-aɣ ad teḍseḍ, mi ara neǧǧ abrid n lwaldin. Irebbiten-nneɣ ad ten-terẓeḍ, nekni ad aɣ-tɛezzreḍ, fell-aɣ ad terreḍ timedlin. Ad d-tegriḍ kečč ad tḥekmeḍ, nekni ad aɣ-tesxedmeḍ, ad neṛwu alluy d tudrin. Kra kkren-d nnan-as, kra kkren-d nnan-as, wa d aterras, ur nesɛi lxilaf gar-aneɣ. Kkret ad nheggi leḥlas, kkret ad nheggi leḥlas, ad neẓdem fell-as, ad as-nezzi ad t-nneɣ. Ad nhenni seg-s kul ass, ur nseɛɛu lweswas, ad netbeɛ ddin-nneɣ. Ḥerz Rebbi awal-ik, yerna s ccuq akken qqaren akken nḥar, nebɣa ad nẓer amek i ttkemmilent teqsiḍin-agi, s wawalen icebḥen i s-textareḍ, i s-tessuliḍ, ay yerna ur tt-id-tewwiḍ ara kan d asefru, meɛna txedmeḍ-as diɣenna en prose. Giɣ-as ula d tasrit. Tasrit, nnetr, anɛam. Nnetr neɣ la prose s tefransist. D acu, mačči irkelli isefra-agi. Anɛam. Llan lanbiya i mu giɣ, yettusemma asefru yakk d tesrit. Anɛam. Llan igad i d-xedmeɣ kan s usefru. Ahat d leqdic nniḍen diɣen ar zdat. Yettusemma balak ahat, mi tura, puisque ffɣent-d, donc ur zmireɣ ara ad asent-rnuɣ, ḥaca ma yella sya ɣer zdat balak aṭas. Anɛam. Alors akkenni balak yezmer lḥal ad asent-d-rnuɣ akk, ad asent-d-xedmeɣ akk tasrit. Anɛam. Mi aḥric ameqqran sɛant tasrit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yefk Rebbi ssiɛa n lbal-ik, xaṭer d yiwen n uqdic a wi yufan akka ad t-iqerreb, xaṭer mačči akken d-nenna ɣer tazwara, mačči d leqdic isehlen, axaṭer diɣen akken qqaren d lmes'uliya. Akken ad tessiwḍeḍ awal-agi n tdeyyanit s ttmam-is, yewwi-d akken ilaq ad tserseḍ lbal-ik, lxaṭer-ik, awal icebḥen deg umkan yelhan, akken s-d-nesla d asefru s wazal-is. Nessaram ahat ad nemlil deg ussan nniḍen, ahat ar taggara n wawal-nneɣ, d acu ara tiniḍ a Mass Xabir? Di taggara, ad awen-iniɣ tanemmirt. Anɛam. Tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi d aɣ-d-tɛerḍem akkagi. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini. Terniḍ-d aṭas n ccbaḥa i tedwilt-nneɣ s usefru-agi addiyani, s lqaṣaṣ-agi, amer nufi ad nsel mazal, axaṭer taqsiṭ n Sidna Yunes, Sidna Ayyub, d tidak, قصص وعبر. Aṭas, aṭas i yellan, aṭas am akken i teẓriḍ yagi kan. Timsirin. Aṭas, aṭas i sɛiɣ, aṭas n tmucuha i sɛiɣ. I tefkeḍ akken qqaren akken i kat, i tɛahdeḍ akken ad d-nuɣal, ad d-nemlil, ma yekteb Rebbi. Ncallah, ncallah, di lehna, ma yebɣa Rebbi. Ad tkemmleḍ awal-ik taggara, neɣ? Bon, awal-iw n taggara, ad iniɣ i wid isehṛen akka yid-neɣ, tanemmirt-nwen imi d-teddam akk yid-neɣ. Ṣṣḥur-nwen amerbuḥ, neɣ d aseɛdi, s tezmert n ṣṣḥur-nsen, ad s-nini. S tezmert-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S tezmert-nwen di ṣṣḥur-agi. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ma yebɣa Rebbi. Sami, d acu ara nini ɣef taggara n temlilit-nneɣ? Ur nerwi ara awal-nwen, acewwiq-nwen, asefru-nwen, iɛedda lweqt s temɣawlat. Iniɣ akken i d-yenna gma-tneɣ déjà, i kra ɣ-d-yettmuqulen deg lweqt-agi, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa kenwi akkit, le groupe-agi, kra yellan daɣen deg le plateau. Ṣaḥa sḥurkum, u ṣaḥa lɛid-nwen, parce que lɛid atan iteddu-d deg tewwura, ncallah. Akka, tura nneṣfa, tura Remḍan. Voilà, mais aql-aɣ nteddu ɣer lɛid, ncallah. Sima ad d-nheggi taɣect, ad nessali acewwiq, ad nessali s le générique, ad s-nerr tajmilt i xalti Crifa. Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi. Allah, Allah. Anɛam, kemmel awal-ik n tayyira. Ssiwḍeɣ sslam-iw akkit i warraw, i Izzayriyen anda ma llan, agdud azzayri anda ma yella, ama dagi, ama di l'étranger. Anɛam. Tmurt n lɣerba. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i yat tmurt-iw, Sedduq, ameqqran, amecṭuḥ, ṣṣḥab n taddart-iw, Buyekni, bla ma ttuɣ i yemma ɛzizen, d yessetma Farida d Zakiya, d warraw-nsent, d irgazen-nsent. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i xalti, ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid-im yellan deg Fransa, d ɛemti i yellan deg Fransa, ad s-iniɣ ad m-d-ifk Rebbi ccfa, i Meryem, ad m-ifk Rebbi ccfa. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Sami. Nekk ad iniɣ i yinebgawen-nneɣ d tirni, tecbeḥ tɣimit-agi, ayen akk i ɣ-d-yesdukkilen, ad wen-iniɣ tanemmirt ɣef lxir-agi i d-yersen, ccbaḥa n wawalen-nwen, n llebsa-nwen, n tilin-nwen yid-neɣ, aṭas i ɣ-d-rna ass-a. Ssarameɣ Sami Qaḍi d terbaɛt-is ad nemlil, ncallah, deg wussan i d-iteddun. Mass Ɛmer Xabir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i tikkelt nniḍen. Kunwi ɣ-d-yettwalin, nessaram d akken tesɛeddam yid-neɣ lewqat igerrzen. Nessaram ad wen-nini s tezmert n ṣṣḥur-nwen, ad nemlil, ncallah, di tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. S wakka, ad wen-nini dɣa neǧǧa-ken di lehna d lxir ar timlilit. Ya Allah, Allah, anẓur lwali, anẓur lwali, Ccix Aḥeddad, lɣuṭa Ṛebbani. Allah, Allah, anẓur lwali, anẓur lwali, Ccix Aḥeddad, lɣuṭa Ṛebbani. Allah, Allah, mennaɣ a win iruḥen, Allah, Allah, iẓur tamurt n Bǧayan, Allah, Allah, tamurt n lebḥer d idurar, Allah, Allah, arraw-is d lɛulama, Allah, Allah, cayden-as imi ṣṣufi, Allah, Allah, ternuḍ yemma Guraya, Allah, Allah, anẓur lwali, anẓur lwali, Ccix Aḥeddad, lɣuṭa Ṛebbani, Allah, Allah, anẓur lwali, anẓur lwali, Ccix Aḥeddad, lɣuṭa Ṛebbani, Allah, Allah, win yebɣan ad yaks lxiq, Allah, Allah.